Siyanibingelela ababukeli, siphinde sinamukele kusifundo sethu ekulesson number 7. Onamukelayo onibingelelayo uThemba wakamaziba, kanti akahambi yedwa, uhambe nodade. Ngiyanibingelela sihlobo zethu, mina nguthokozile wakwaNtuli, ngizothi ngisebenzisane nomzalwane wethu kulesifundo sanamuhla. Ngambe kokuba singene esifundweni sethu, sizothi sicele umoya ongcwele ukuba usihole. Singathobisa nje amakhanda sivala amehlo masikhuleka. Baba wethu wasezulwini, malingcwelise igama lakho. Sithanda ukubonga Nkosi umusa wakho nothando othe waba nathi wasigcina kwaze kwaba yilesi sikhathi. Sibonga Nkosi lethuba usiphe lona lokuba sikhulumisane, sifundisane ngezwi lakho. Esikucelayo ukuba umoya wakho ongcwele mawube khona phakathi kule ndawo, kube wona uzothi usihole, ukhulume nezinhliziyo zethu, usiphe ukuqonda nokuzwisisa, usivule namehlo, usibonise umsebenzi ekumele siwenze. Sicela ube nathi manje, sihole kulesifundo sothi sibe naso. Ngaye Inkosi yethu Jesu Kristu siyakhuleka. Amen. Amen. Sizothi singene ke kulesson yethu esifundo number 7 esithi uJohani umbhapatiso kanye noJesu. Ivesi lethu lekhanda litholakala kuJohn 3 uverse 30. Lithi, he must increase but I must decrease. And then kunomoya kunenkazo esithola ku Testimonies for the Church volume 5 page 224 uthi, John the Baptist was pronounced by our Savior the greatest prophet. Yet what a contrast between the language of this man of God and that of many who profess to be ministers of the cross. When asked if he was the Christ, John declares himself unworthy to unloose his master's sandals. Ngabe kukhona ukuthilo ngaphawula ngakentuli ngala manje. Ngitholile lana makuchazwa isimilo sika John umbhapatisi. Uma singazwisisa ukuthi uJohn umbhapatisi noJesu Kristu bebahlobene ngegazi ngokuthi lo munye beka umzala womunye. But uJohn umbhapatisi wakwazi ukuthi azithobe nanoma lona kuumzala wakhe omncane kuye, azange abonakale aziphakamisa. So engukutholayo lana ku-apply both in our relationships, kuma families, and both ku-leadership, any leadership enkonzweni, ukuthi uma ngabe kukhona obekiwe ukuthi athathe a certain position, whether in the family, kumele that person sim-recognize irrespective of the age, but the calling yakhe kumele siyi-respect. Because lana siyathola ukuthi kuchazwa i-contrast lena ebonakalayo manje esikhathini samanje kubantu esisibiza ukuthi thina singabaholi, bese sifuna ukuthatha that position le uJesu Kristu le bekayithethe. But uJohn lana uthi angifanelekanga nokuthi ngingabamba intambo zezicathulo zakhe uJesu Kristu. Lokho bekubonisa ukuzithoba kwakhe ukuthi bekuphakeme ezingeni elikhulu kakhulu. And nathi kuyisifundo esisithola njengoba ivesi selishilo ukuthi akaphakame uKristu, thina bese sibonakala siba yilabo abazehlisayo. Amen. Amen. Asingeneni kuSunday. uSunday uthi inkinga phakathi kwabafundi. uSister Ntuli yasichazela ukuthi uJohn bekayazi indawo yakhe uma sekufika kuKristu. Kepha lana sibone ukuthi abafundi ngoba uJohn noJesu bebanabafundi. Ithi sibone ke ukuthi inkinga yipi le ekhona phakathi kwalabafundi. Umbuzo wokuqala wa number A uthi, imuphi umbuzo oye wavela phakathi kwabafundi bakaJohn namaJuda na? Impendulo sithola kuJohn 3 verse 25. Lana sibona i-question yokuhlambululwa about purification abafundi, because abafundi bakaJohn and then nama-Jews, ama-Jews, they had a certain belief of which abafundi bakaJohn they had to ukuthi balungise that perception. So bebabhekana ne-criticism endleleni yabo mabebonakala bahamba bashumayela leyo i-gospel lena bebanikezwe yona. But into ebonakala i-leader ekugcineni
ukuthi kumele sihlanjululwe and siyazi ukuthi the only way esihlanjululwa ngayo okanye sihlanzwa ngayo umbhabhatiso. Amen. Unumber B uthi babonisa kanjani umona abafundi bakaJohn kulomsebenzi kaKristu ngoba siyazi ngithi ukuthi uJesu naye bekabhabhatisa noJohn naye bekabhabhatisa. So selaba baba nejealous bayibonise kanjani le jealousy yabo abafundi bakaJohn? Bebabona njengoba sengishilo ukuthi uJohn beke sekaqalile ukusebenza emsebenzini. So automatically they expected ukuthi everybody uzobonakala athobela uJohn. But lana sebabona ukuthi uJesu Kristu make efundisa uba ne following naye, kuba nabantu abamlandelayo. And maye bemlandela labo bantu labo kumele egcineni abantu babonakala babhabhadiswa. But now seba ne concern ke ukuthi hawo uJesu Kristu uyabhabhadisa nawe John naye uyabhabhadisa because they expected ukuthi since uJesu Kristu abhabhadisa uJohn maybe kumele alathela abantu kuJohn ukuthi uJohn kube uye babhabhadisayo. But uJohn understood ukuthi uJesu Kristu kufuneka lokho akwenze ngalendlela le uJesu Kristu bekakwenza yona. And then la kuMoya's prophet siyathola ukuthi bekaphila ku-environment le yokuthi abantu bayazithandela and ba-ambitious, of which nathi lento esibonayo ukuthi umuntu is about ambition, ufuna uku-reach this goal irrespective of what. So abantu abafundi bakaJohn they were so poisoned with the ambition and selfishness lokuthi azange bakhone nokuhlukanisa the calling kaJesu Kristu which is the Messiah. Azange bakwazi ukuthi bamamkele as much as uJohn wabonakala amamkele. So iloko bekuphikisana ngabo. uJohn mabaphendula phana uthi nina ningabofakazi, nina ngomlomo wenu nikhulumile ukuthi mina ngingumfakazi walo obhabhatisayo lithi nina ngathi sokuthathela ifaith. But hey mfundisi, lo muntu ngathi is gaining more popularity than thina manje. Hayi man siyenza kanjani ukuthi mara nani nishilo ukuthi mina ngifakaza ngaye lo muntu. Yena kumele akhule, mina ngenze njani ile nkinga esinayo thina abantu. Njengala isifundweni mina ngizobe ngifuna ukuthi ukukhulume mina kakhulu. Nibheke mina ningasamboni uSister Ntuli ngapha. Kepha yilokhu uJohn bekakhuza abafundi bakhe. Ukhona okunye ongakuveza noma singaqhubekela phambili. Singangena kuMonday. uMonday uthi umsebenzi kaJohn. Ithi wakubonisa kanjani uJohn ukuthi uyakuzwisisa lokho kumele akwenze noma uyawuqonda futhi uyawuzwisisa umsebenzi wakhe? So lana siyathola ukuthi uJohn kwakumele achazele abafundi bakhe njengoba soshilo ukuthi achaze ukuthi mina angisuKristu okuwuMesaya, but mina ngithunywe ukuthi ngize ngaphambi kwakhe ukuthi ngizondlalela yena indlela. Mina ngichamuke eMpumalanga endaweni yamakhosi. Inkosi before ikhuluma kuba nembongi, kuba nomuntu owandulela inkosi. It doesn't mean ukuthi that person is the king, but uvula indlela. So uJohn understood ukuthi somebody had to open the way like every other king ukuthi isikhundla sakhe sizwisiseke kumele kube khona ovulayo indlela. So uJohn wazwisisa ukuthi yena unikezwe ukuthi a-direct abantu ebebese balahlekile ukuthi beze kuJesu Kristu. Amen. And then no number B naye uthi singawuchaza kanjani umsebenzi kaJohn wethu. Ngoba yena uJohn bekawuzwisisa umsebenzi wakhe. So thina siuchaza sithini noma siuchaza kanjani umsebenzi wethu nokaJohn? So lana sitholile ke masifunda ukuthi kubalulekile si-understand our mission, which our mission njengoba uJohn bekuwani ulandulela ukuthi uJesu Kristu uyeza. Nathi mission yethu manje ukuvula leyo ndlela leyo ukuthi uJesu Kristu uyeza. Siyivula njani na? Ukuthi abantu amehlo abo siwabhekise kuJesu Kristu.
singawabhekisi kithi singaba tempted njengoba abafundi bakaJohani babakhona ukuthi maybe ubone ngathi uphosphorus ubone ngathi wenzani and then ufuna amehlo abheke kuwo instead of the lamb of God which takes away izono zabantu of which nathi kumele sibonakala sidirector amehlo abantu khona uthi lana kumoya prophet ukuthi laba abaqinisekile kulolibizo ukuthi baye izisebenzi zika Jehova anyeke bafune udumo kobona uthando lobumina luzobonakala lugwinywa uthando lukaKristu anyeke kubonakala kuba nokuphikisana ukuthi uthando lukaKristu ligcina la then sekuthando lwa uthiwa ngaso sonke isikhathi kuzawuphakama uKristu thina uluntu kubonakala lehla so in any situation lapho umuntu make bonakala kuphakamisa khona kumele thina siba direct kuJesu Kristu all the time whether ukhulumile whether bowucula whether bowenzani everything amehlo kumele siwayise kuKristu ngaso sonke isikhathi so yonke into ingoJesu akukho kumele kube nomasi singaqhubeka siye ku Tuesday lapho sikhuluma khona ngesipho sikamoya and then uTuesday uthi iningi labantu lasabela kanjani kumyalezo kaKristu na bamamkela kanjani abantu because la sesizwisisile ukuthi uJohn wakuzwisisa ukuthi mina akusiyima abantu ekumele bangamkele kepha uJesu so abantu bona uma babheka uJesu bebabonana noma bamamkela kanjani into ebuhlungu esibonayo namanje ukuthi into eyiqiniso abantu abaningi abavamanga ukuthi bayamkela so now the real deal was here but sithola ukuthi ba few ababonakala bamamkela and then babonakala babayilaba abafakazayo futhi ngayo and then abafundi baka John bona bebahamba basho ukuthi uJesu Kristu uyeza but kuba strange ukuthi make sekafikile kuba na that resentment or babona ngathi sesisebenze kakhulu fana nokuthi mawulima sekukhamba komunye umuntu azovuna kuba na that thing but kubonakala kuba naleyo lembuzana kuba na that reaction engazi the way bekufuneka ibe ngakho so abafundi bakaJona bona beba sympathize noma bebazolana nomfundisi wabo uJona and then unumber B uthi umoya ongcwele uthulelelwa kwabanjani noma kumele sibe abantu abanjani ukuze siphiwe umoya ongcwele so umoya ongcwele kuyisipho esinako konke basically empilweni yethu and uma ngabe ufuna ukureceive isipho kumele ube empty fana nokuthi ngifuna ukwamkela isipho uyabuya nebox ulirephile kahle uthi uzongipha isipho mara mangiphethe imithwalo eminingi esandleni sami angeke ngikwazi ukusamkela leso sipho leso so now siyathola ukuthi ukuze samkele lesipho leso somoya ongcwele we must be emptied of self kuphele konke amaqhinga ethu ukuhlakanipha kwethu ukuze sikwazi ukuthi sizwisise isimilo sikaJesu Kristu kuphela sesiyamamkela fully kungabi khona i-option yokuthi ngine backup plan kahle masifuna ukwamkela there must be no backup plan ezimpilweni zethu it must only be Christ nayo umoya ongcwele kuphela no number C nayo usinikeza lokho ukuthi the key lokho kumqoka okusenza ukuthi siyamkeliswe njengoba uma ke Ntuli chaza ngithanda ngalendlela ayibeke ngakhona ukuthi angeke unginikeze while ngiyasindwa ngapha ngiphethe so number C ufuna singene deep sijule kakhulu ukuthi yikuphi okumele kubonakala uma sesamkelisiwe loyo moya loyo ongcwele noma okumele kwenzeke kithi so lesipho sesisitholile ke sekumele kubonakale ngama actions ethu sithola ukuthi okudlula konke uthando uJehova
and then silibonisa njani lolo thando? Silibonisa ngokugcina imithetho yakhe. If umuntu umthanda or uthanda something, you go all out. Ngihlale mangifundisa abantwana ukuthi if you love something akekho uzokutshela ukuthi yenze. Nanoma ngabe uyenza uyi-1, if uthanda ukupheka nanoma uzopheka uyi-1 ubusuku bonke, akekho uzokuphusha. You love that thing. If ngabe uthanda ukucleana enkonzweni akekho uzothi hamba clean, angeke ubale futhi nala uclean mina nanini clean mina nanini. You love that thing. So kanjalo noJesu Kristu masimthanda njengoba asitshela ukuthi sihambe njani, kumele sibe yilaba ba willing ukumnikeza everything. Kumele isimilo sethu, ukuziphatha kwethu, ukukhuluma kwethu, ukwenza kwethu, ukubheka kwethu, ukuhamba kwethu, konke kube aligned to lo thando esiclaima ukuthi sinalo towards yena. And then yena uJesu Kristu uthi uma senza njalo uthi uzowucela uBaba ukuthi asithumele umoya wengcwele. So there is a promise already there. Nathi ke ukuthi kumele just senze our part, then the rest izobonakala yenzeka. So as long as silekha uthando, uma ngikuzwe kahle ngakentweni, as long as nginganalo uthando angeke ngakwazi ukuthi ngamngenise umoya wengcwele. Uma ngingagcini noma ngiphile ngokuya ngezimiso nangomthetho angeke ngamngenise umoya wengcwele. So love is a verb. Yes, because bathi uthando luvela ngokumamela, obedience. Yes. So that's the only way singalikhombisa lelo thando lelo. Siyaqhubeka sikhulumile ngobudlelwane bukaJesu noJohn, inkinga yabafundi. Sesingena sakhuluma ngokwamkeliswa noma isipho somoya wengcwele. Asizweni ke ukuthi umbhaphathiso. Sesikhuluma ngokubaluleka kombhaphathiso. Ithi kubaluleke ngani ukuthi siqonde ngembi kokuba sithathe leso sinqumo sokuthi siyabhaphathizwa na sesiba ngabakaKristu. Njoba sesichazile lephezulu ukuthi uthando equals to obedience, ukumamela. Then from lapho mase sesisuka lapho kuleso sigaba leso sokumamela sikwazi umamela into because uyayikholelwa. So i-obedience nokukholwa uyahambisana. And kulapho ke sizawubonakala siba ilaba abakwazi ukuthi sithathe leso sinqumo leso, ngoba kuthiwa ibaptism kuyisifungo okanye declaration ukuthi ngiyasuka ngala sengingena ngala. Kufana ne any ceremony oyenzayo lapho wonke umuntu abhekile public ukuthi okay sekamshadile lo, wonke umuntu uyabona ukuthi sengumshadile. So kanjalo ngingaze ngikhethe uJesu Kristu ubhaphathizo ukuthi ngitshela wonke umuntu, ngiyafakaza kuwo wonke umuntu ukuthi uJesu Kristu lo othi wangifela, ngiyamkholwa, ngiyamthanda and ngizimisela ukuthi le relationship ngithethe a step forward through le ukuthi ngihlukane nalo mhlaba lempilo bengiphila ngingene kule mpilo lethanda uJesu Kristu noBaba sesizweni. So ngingabe ngirong uma ngingaqhathanisa umbhaphathiso nomshado. Ngithi uma ngishada ngithi sengitshela wonke umuntu ukuthi sengithathiwe mina. Nalabo bebangibhekile ningabe nisangibheka. So uma sengishada ngithini? Sengimthethe uJesu. Yes. Lo ngiyofanaye. Amen. Akunala ngizothi ayisekho into ezothi ngihlukanise noJesu. So yes singayenza practically like that, because everybody the same level of commitment enginayo emshadweni wami must be the level even more enginayo kuJesu Kristu. Ipartner yami ngiyayibona every day physically, uJesu Kristu ngiyambona ngesimoya every day. So that relationship kumele ibonakala ivuseleleka each and every day. And that baptism iyabonisa itshela wonke umuntu ukuthi lo sekathethwe. Nazo isigodlo sobumnyama uSathane uyazi ukuthi lo sekathethwe. Kulapho ke sekazobonakala ke naye apha igame yakhe. That is why relationship must be more stronger now, because you've made it public
ukuthi sowuthathele. Amen. And then uJohn kunumber B ithi uveza amagama abuhlungu laphayana kubaFarisi ngoba bona bebazitshela ukuthi yebo thina singabantwana baka-Abrahama thina noKristu izulu. So uJohn uyabavezela yini lento lena uJohn bekayifuna ebonisayo ukuthi hayi phela uma ubhabhatisiwe akupheleli lapho. Nakho ukuqala kwayo yonke i-relationship. Angithi laphana bese ubatshela ukuthi sengishadile ungowami. Ithi sibone ke uJohn uthini kulabantu? Hey, amagama abuhlungu. Bekanesibindi uJohn. Bengesidwana. Bekanesibindi ukuthi ungawubuza ukuthi uJohn uthembeni kahle kahle. Because ubabiza lapha njengesizukulwane sezinyoka. Ukuthi bona baclaima ukuthi thina ubaba wethu Abraham. So babona ukuthi then that ticket is enough. But uJohn ubabonisa lana ukuthi akusho ukuthi mangabe ubaba wakho Abraham awulandeli lokho ubaba wakho bekahamba ngakho. Because siyazi ukuthi uAbraham bekazimisele kangakanani ku relationship yakhe noJehova. So ungazuzibiza ubaba umntana kaAbraham kumele ulandele lokho uAbraham akwenza. Uze uyasho ukuthi uma ngabe nicabanga ukuthi nina nizochubeka ngalendlela eniphilayo bese niclaima ulontuza uJehova uyakwazi ukuthi avuse lamatshe avusele uAbraham abantwana from lamatshe langa. So njoba bese sishilo ukuthi relationship is a two-way stream. I can't just claim ukuthi ngumake ntuli mara practical angifuni ukuba umake ntuli. Then ngiyaziconfuse in one. So that is the confusion ebonakala ikhona kubaFarisi of which uJohn needed ukuthi abe firm kubo abatshele ukuthi le ndlela lena ilentuzana. So kuyabonisa ukuthi khona isikhathi lapho kufuneka ukuphuza okustrong kufuneka kube khona ukuze abantu bazoba ne-wake up call strong ukuthi wake up nina kumele nihambe ngalendlela lena otherwise nizobonakala niluza nalo ke ninako le title enibona ukuthi ninayo nizoyiluza le title kuba abantwana baka-Abraham because uJehova if uqhubeka so uzo raise another nation ezoyibiza ukuthi abantwana baka-Abraham. So kusibiza it's not enough. Yes. Kumele kulandelwe imisebenzi. Asambeni kunumber 5 okulesine ithi indlela ehlakaniphileyo yokwenza. Njengoba uJohn ubatshelile indaba zabo abaFarisi ukuthi nithi ngaba Abraham mara ninyoka ngoba nenza nikhuluma so nenze so. So abaFarisi seyikhombene phakathi kwabo noJohn but sizambonisa yiziphi izinto lezi bebazama ngaso sonke isikhathi ukuthi bazilethe. And then uJohn bekazama kanjani ukuthi agweme ukuthi kungabi ne-crisis noma kungabi nenkinga noma nokuphikisana phakathi kwakhe nabaFarisi. Lana ngibona ukusebenza ngeharmony phakathi kwaJesu Kristu noJohn because beba-understanda bonke ukuthi le territory abakuyo ngazathi if bangayimanage kahle kungalahleka imiphefumulo eminingi. So ngibone la ukuthi both of them bebabona ukuthi kunenkinga and they needed ukuthi bathole indlela yokudila ngayo. So siyabona la uJesu Kristu naye mabefika abaFarisi bazama ukuletha i-division ezimpilweni zalaba bebalandeli babo ukuthi babonakale ngazathi hayi lo akasi right lo wenzani. But into engithandayo la ukuthi uJesu Kristu noJohn mabebona lapho uJesu Kristu kuthiwa wasuka wahamba waya eGalile ukuthi ayileyenze ukuthi kube nepeace. If ngabe bekomunye umuntu bekazothi nami mina ngomkhulu kuJohn nginkani kumele balandele mina. But he understood ukuthi the situation is so sensitive ithi akayiyekele kancane kulentuzana. So siyathola ukuthi uma ngabe kufika izimo Moyes prophet izimo ezibonakala ziletha ukuhlukana
whether efamilini enkonzweni kufuneka ngaso sonke isikhathi silandele i-example kaJesu noJohane. Ukuthula, ihumility, ngihlale ngisho kubantu abasha mangicoacha ngomshado ukuthi you don't have to respond to everything. Umuntu wenzeni uyaphendula. Ushiya isokisi la uyathetha. Wenzeni ezinye izinto just keep quiet. Okunye uvese nje ngize ngenze example ukuthi faka amanzi emlonyeni mawuzwa ukuthi ufuna ukukhuluma uwabamba ungawakhiphi uthule then until you calm it down. So it's an exercise sonke kumele siyenze to contain our temper ukuthi calm down ukuze sizokwazi ukufinyelela kulesigaba lesithi okay la it's a point lapho engaletha i-division asisuke la without ukuthi size sigcine sibonise ukuthi ubani superior siyekele lentuzana. So it's a wise method le efundiwe and it's a wise method ekumele siyenze sonke si-apply izimpilweni zethu kuma families emisebenzini nasenkonzweni. It's a method engasolve ama-problems amaningi futhi singayi-apply. Into engiyithandile ngale ndlela uMakentuli ayibeka ngakhona ukuthi it's not about me. Uthi uKristu uye wabona ukuthi uma singathi siyaqhubeka nokuphikisana baningi abazothi balahlekelwe ilokho ekumele bakuthole. And then indlela ehlakaniphile la esiyitholayo ukuthi masifundeni ukuthobeka. Khulume ngokuthobeka uMakentuli. Masibeni laba abathobekile. And akusiyo yonke into efuna i-attention yami nanoma ifuna but akumelanga nginake yonke lento le. But okuphezulu kunakho konke esikuthola kuJohn 3:30 uthi mina kumele ngiyehle ngaso sonke isikhathi kepha ugqame uJesu kimi. Always and every time into ekumele siyikhumbule iyo indlela ehlakaniphile esingaba nayo esingathi sifunde uthi emsebenzini ekhaya nasemishadweni yethu especially thina abantu abasha ukuthi akusiko konke kumele ngiphendule kuwo, akusiko konke kumele ngiresponde kuwo. Okunye kumele ngenze ngathi angiboni nanoma ngibona. I-challenge. Enye challenge. Okugcina ongakuphawula Makentuli ngamboko kuba sivale. Siyathola ukuthi i-humility ukuzithoba kuyi-center yempilo kaKristu ku-ministry kaKristu. And siyathola ukuthi the same person uJohane naye bekane humility, and that is why uJesu Kristu yena personal wambiza as the greatest prophet. Yena uJesu Kristu wambiza as the greatest prophet. So it's good ukuthi sazi ama personalities abantu and sikwazi ukuthi si recognize a rare skill in a person, sikwazi ukuthi si nature with humility naye loyo muntu loyo sibe le humility. And then sazi ukuthi sonke we are co-workers emsebenzini. Ekugcineni the aim is to win souls, ukuthi sihambe siyozuza imiphefumulo, not for mina, not for wena, mara for uKristu, nokuthi igazi lakhe leli lithe lachitheka lingabi yize. So engukutholile ngidlula konke ukuthi asizithobeni irrespective of age, gender and whatever, but sazi ukuthi ekugcineni uKristu kumele aphakame, and the only way ukuthi aphakame ukuthi thina ngaso sonke isikhathi sibele uMzansi. So siyabonga-ke inkosi ngaleli thuba athe wasipha lona ukuthi sibe nesabelo kulesifundo sethu namuhla. Amen. Sizothi sithobiseni amakhanda uma uMakentuli asivalela ngomkhuleko. Singavala amehlo. Baba wethu sezulwini, sithanda ukubonga futhi ithuba uthe wasipha lona ukuthi size phambi kwakho. Sibonga ukuthi wena umuhle ngaso sonke isikhathi ezimpilweni zethu. Sibonga ithuba uthe wasipha lona ukuthi sibe ilaba abafundayo ngesimilo sikaJohane uMbhapatisi. Ingathi leso similo leso singabonakala sitholakala ezimpilweni zethu, ukuthi lo budlelwane uJesu Kristu abenayo noJohane kube lo budlelwane sibonakala sibanayo. Sicela-ke usenze ukuthi sibe nabantu abakhumbulayo ukuthi sibe laba abathobekile ngaso sonke isikhathi, kube uJesu Kristu ophakamayo ngaso sonke isikhathi, thina sibonakala sibayilabo.
sicela ubusise isifundo esisafunda, ube nabalaleli emakhaya ukuthi isifundo sibonakala sithola indawo ezinhliziyweni yethu sonke, sibonakala sithela izithelo ezifanelekileyo, kungabi ukufunda kuphela, kepha sibonakala sikubona ezimpilweni zethu sonke, emakhayeni ethu, sikubona emisebenzini yethu, sikubona nasenkonzweni. Sicela-ke phezu kwako konke usifundise ukuthi izinsuku zonke zokuphila kwethu sibe yilaba abayehlayo bese kuphakama uJesu Kristu. Sicela konke lokhu, sibonga nethuba lokuthi sikwazi ukubroadcasta nawo. Sicela-ke ublesse futhi nawo lama-efforts. Sicela igama likaJesu Kristu kuze bephakade. Amen. Amen. Siyabonga babukeli bethu emakhaya, sicela nisijoyine futhi ku lesson ezothi ilandele eku lesson number 8. Amen. Amen.